Mwanjo muligire bagataseni Ndizi TV karibu nanda sentunda ende ya kabere ya amaya ense ya moya bona mugoroba sentunde ya kabere nigo tuguchitwa twara abageni twanyara ko batugukwana kurwa sekte yo chenu twakwana iro ya siasa tokona igoro ya magendro ayo arengete aye umwanjo muligire nagekora litko lya lero me studio omugeni oito Captain Herbert Nyaruri Moranga karibu sana me studio. Asante sana. Wairembio ekera twara setie poste igati ya itwa barari baito Ndizi TV naro tubwato oyo mukuru nga Captain Steven dem ekera poste bona ya pietalia se group ya itu ya WhatsApp kombole nga miss ande Captain kyo kale go chaga igara changu lemere kale sana de to oligereli mwancho muligeri alia kumukone senjiro wekirana. Okay, asante sana. Ninde no mogoko ika chi studio chi litora sange nkagirete na chigo konya oyo nde osento tuensi. Yes. Ngona sana Captain Elita liago liarenge very common sana as siasa yo mwaka ulinyatoka bogweta na kurwa set constituency ya Nyaruri Masaba. Since then is almost 1 year down the line. Thank you for the very short notice na kwete, and I'm very aware nga you've traveled from very far. We can nothing enjoy ngwana ya bene marago ya bono. How has it been 1 year down the line? So far so good. Ndaitegote wakero monguru mbe mono. Yes. Ya beire kobabuya tingo complain mono ngante nga na be ya beire. Sinya saya to kirine sa turusiri ndo chengambi ya ere. Yes. As a constituency kerokende as okoriye kero kerie kyogo chumbe you came for the first time. Auga pop kabisa senge ncho yekero kyogo chumbe bwanya libali Masaba. Ndokoro chianda as siasa yobo MCA siasa ndeyonsi lakini tu akoroche as siasa yobo chumbe. Yeah. Ono nche nimanye tena wanta wange bakwebori momuro bunare kegorie geke. Yes. Na kiata chiete kirogo kerensi kyobo MCA. Kirogo kyobo MCA ne kiroge kia osinande ne kiroge kia giokoraria. Lakini ese Captain Nyaruri nje una narenge una menyete igongorora chishida abantu babwate chire au ono nkarora tingo takagokonya abantu bare ese area nke ona daite nkonye abantu ese area nene. Yes. Chishida chirina arorira sa ao egere nchibekere niamo. Lakini maite somo MCA asinara tabwene tiko tambuka gochi Nekene ono eso boralie bwane ena taite tuare sauti ere ko national government. Yes. Ocha somo na nchi esa uribona alina bogwikere president in a very easy way. Yes. Kiroro mo MCA no limited ake bintombero takore ese area ndo konyora ni area yo muntu mungao. Yes. Captain Nyaruri kirokende siasa ya Gusii no yemanyete telingeni asore at least nga kiena litwara chi constituency au chanyara ko ba chigo segeta omurai kirokende orewe emyaka igatwaika emyaka yekegoriye gekiga abange twarore ntwara kurwa se constituency ya umachoge burabugali bagochora abarai umwe chumbe kurugali ule Nyaruri nkige kogera ende ngwaro tinga challenge enero ro asora ngorwa Gusii maybe mbara impressing umurai yo kali kijana igakale umwake igatugana nyara kwa bagotora tingagere tiko sobu na bere igo sababu nchobuna na tarete asawa au. Yes. Challenge iriyo kana ringe konyora abandaba banene na abandaba ya nonya basaye na abandaba ya. Yes. Lakini wono chikwanyora abanda Moranga ine ekegorie kekianerende na ali no wono konyora challenge irake omata wange kiro muntu nabwate sababu ya. Yes, nekene nde akorora ile tunaita kwa Kiswahili mwanarika. Kegori sasa nekegori kia ono yonde gakora ne checheri ekegori nero kwale trese oborai. Yes. Lakini
I want to thank abantu bakorokunga n'abayibori. Abayibori aba barabasubati n'abagaka. Yes. Mbuya barenge ko ngaligania. Walikuwa wananipokea vizuri sana. Kiweza hata kuangalia orore abantu nabwata abange ebarenga abanyina ebanganje omwana one nere ngotene nare nere natake gusigatu unoye ona challenge yarengo orende nechinkenke abantu mbanya korora mundu kigorikiane korunyari bari yachagete uburai. I think ninja nabero mutangani gweke goriege kekobori sana kero kende ase manifesto yago umanyite wakorere ngana yengejo sana ngabasai mbaringe ku impress umusawo bo banyara ko bakumusira na kero kende ase manifesto yago I had some time ko idigire yoro amange gosechira chinyingi cyarengoro ne cyo goikirania amaganyo yabasai abase myake menge banyari bari begusiye bekenyingima banyara ko ba sidelined as chinchira cyoburayi ne kurendende yonso nake ko waroche how did you deal with this oroche ngana abasai ka manifesto yago erenge tabasai nande kwanyara ngakero kende ke uriye ke nake gota Herbert tali serious. Okay, bono eshida iko bona abasai ababake eba nalire omorayo gocha goika baekende abasere ona eno basera mbali we chibaisanika eba utaka omonto oli okubarangeri ryoka tali bobe ni mbuya na nje ni manyedene seke gorie kerende. Yes. Lakini bono ekwarenge konyoranga aba muraba abange abange bakororanga omumuroyo bado natigareti yake tuatwarira omugaka gete oboriri gatatu oboriri kane oyonga yakoru entunde tangari kigima kabisa. Yes. Ononga ite barenge gonkongi lazima wangeni dunga kidogo. Yes. Ili waniweke spana hata mguu ya gari unakaza na spana niweze kwa kutembea kwa muda mrefu. Yes. Igonga gete barenge gonkongi igera sabari tebengo. Yes. Kemura sana mwancho mulgeri nyora bogona bogosanga ekerengere kiago amuna intwe me studio gotera se namba esimi yerega kwa CTV yago na bogo gotera se mitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital na bogo gotera sensemo area ya YouTube Ndizi TV News na gotanga waziri mkuu ako watu kwa kisema cha Qatar awatanga brother honorable Nyaruri ulijaribu sana ige yako uliboli yanga kirokende no bat intention ya 2027 ora indra tigeronde obora inabobo. Yes. Ande no tokare paka abande bache batoke. Yes. Ntu arenge wacha go test waters tu achete turiye kerogeke. Yes. Nyasaye ka kokonya tokenyore tokorega si paka abanyali bari barorako egere umusaye onde ka gocha in future. Yes. They'll have a reason to vote for him. Again tonda gote for example gaiga Gusii murai una Silvana Sosoro oisekora chinga kichiria choretu. He was a very young man and you can tell una korega siae oni gano muntu manyeka in nationwide. Yes. But onye ndria bagirango ba mupuze te bateba no muntu moke. Yes. Onango ndeta yo manyete South Mogirango in fact igonka gerete oborai boro sabasae no borai borerero amambi iwe entokero igente kiankeri abasai bande bambwatesi bakombwatesi nimanyete paka bache barora matunda basimegete tali itunda lire iroro. Yes. Neri itunda rigwasa biona sana atubate honorable captain Herbert Nyaruri togosanga amunerega no murai omosai gweke goriege kikigima kunyara tukobaga gwesoki na kwenekea nero nyare kobaga koboria banyari bali banyara kobaga kumwakireko Herbert ngengere kemo ngoranga asoro ngoro turwa Gusii na Kenyingima at the moment kwa
kwa contest ya soburai maybe you lose kwanyara nk'abantu bakwire na maiga mpaka sana bako harmonize a manifesto elia ya bwate na incumbent maybe omweshimiwa uri urasekirugo na kiaye bono igukwa ngusete maye osokaranga uyo chorirwa n'abanyari batiga mu bwatisi no genda to mu bwatisi yasinga cyo bakorera semyaka 5. Okay, nje buna amanyete ande buna nachite skuru nkabondisu. You must give time umura yo choriru. Yes. Toko wanga ebon nayo kubwata liki ndio kwenye gwaka mabati ya. Lazima umubwatesi. Yes. Na imambi notaka kubwatesi. Yokorwa choru paka boniga totebe no mwaka were. Mwaka toisaini mo nora beke monto chake gotewa ngoe no monto mobe ono monto mea. Igo ese inche taringa na ngusete maiga. Yes. Ena umura yorese kerogo chingaki. Akorera abanyari barikeria tebete. Atakoreti usabanyari bana babwate kura. Yes. Ando mwaka onde gose nabwago chanande kuira na kobate. Mbako mote yari gwato tebete iga lakini tora akora. Yes. Igo inche timbu atie ni authority gose timbu ati powers chogo chaka ko onjoga ni omugambi yorese kerogo. Bwenete tomokonye. Yes. Esa kogosa tomotebereri. Esa korete byanande tumwakere chinkobi. Yes. Egere nanda tuaro mabuko konya abanyari ba. Igo ese nje taringa na ngusire maiga. Yes. Siasa ya era oni gatige gasio korekane. Yes. Engaki ya siasa gegocha goikanande. Abo chakora captain yoyo. Biora sana natone na ma studio gaiga etokusanga amonere iguru ya oburai anene uburengete ekagori egeke kyabasa semyaka nyare ko bebweta Gusii no ni kenyengi matota kara uri umunero mugaka wata chimbu chiga ukongira ke myaka rero nyare ko baga kubeka mangana buya anene ekera ko wakilisha ro ngete robe ward robe nonye a sensemo area ye constituency captain nteketengira asule Skulili level ya government, what the national government, what in a county government, anene abange bakoranga obo MCA no weke goliye keke. Kageti part of your campaign abakore gotenga honorable tali gosuka iga mate na lyonya obo bone no gwa bantu apakongute to olili etibili otebi umosaikero kende nabayigwetenga nababugate kiagasokeli ande kwanyara ngobe ki restop asegeto tebi chakera kurunzi. Ono njenga gerete njebuna na beire siasa yeye. Ile kitu ambayo inaweza ikakulimit kidogo ese birogebi. Kirogo nkeyo kia mukungu, kia musacha, kia musai, kia mugaka. Ebirogo byansi nebia. Yes. Lakini endonkero gekorukunga conflict of interest. Ono igego tegemea nga ye akiri ya oire. Nkiyota itegokora. Kando na hiyo entonkero nande gekorokweni ibo. Mate siasa ense ya rero. Oikomanye buno komanuvo gotara ekero ikerekero monte samenyete. Igo lazima ororenga no bwate resources kire enough. Ora tare ominyoke paka kiamukama. Bwate resources ekero kwarure kiamukama chira kominyokira ne paka ichuni. Yes. Ekero kwarure ichuni. No bwate resources chira kominyoki. Ogende paka ikarango. Osominyoke paka ramasha mwino. Nkagerete abange resources. Lakini abande tari resources. Yes. Kwa sababu MCA mbaro to bwate balebuya. Lakini interest koso yondega au kageranga sababu totebe amisi otene nirekero kyo bochumbe alibono ni tenena kurate yonda anyore. Ona obuo baboli. Yes. Obuo baboli na obuo gosali. Oyo ndego konyora tali gotaka commotion yeregoro mathekero gukyo bochumbe nke bwate commotion yeregoro ekero korane kero gukyo bochumbe. Yes. Lazima ukue tayari kukimbizana na watu pale hapa na kule. Sababu na wogo soe area ende kwanyora paka no mupaka
asegete abantu bagoteba nduri gwaka kura gochi asegete yes igo lazima tu are chi shock absorber chiri omanye buno uko reta abantu abakaribu paka na baraba manye gokoigwera paka na baraba manye ko manyangana ki negende kia kwa baretera yes Pibono sana gero koronga Paul Muragwa kuruchinsemo chia ekona getengeria gotaba ngomuchando omonene anene ase siasa ya Gusii na ubonyumba ngekogera abantu abange batari ko bagochoro gucha sibiro kubiburai. Do you agree? Okay, obonyumba ndo bwate Gusii ga obonyumba mboro. Yes. And you cannot remove the clanism in Kisii politics. Ekine ndo manye obwene komanya. Yes. Gusii ga ndo bwate chinyomba wao. Aba chinyomba njiro chiko igunga echire igoro ko bwa chinyomba chinde. Ne chine njiro chigwe chaya. Egero chie chaya chia mayotanga oyo maete no mondo korwa segete. Yes. Fono tari gotokonya gochaga. Tago togambera. Ono inere shida tobwate. Lakini shida yuko nyeruzi pi lazima ulete the new generation because shida yege chagete na bagaka baito. Abagaka na unje nje na manyete no mutondo ndi. Yeah. Ena chete gotebe guna bagaka ai no mutondo. Yes. Moli konyomerana na mutondo mina. Ai no mukamba nane. Tori goso nyomba wo mukamba nano mino. Ono chishide ekabira chiri. Abana abatoko ibura nande mambyo motebigo. Kwamanya ko moteyo murayi oli orweto oli no mubuchore. Oyo nando soire nande no mubuchi. Nando oyo ndongo chare nande no mubuchi. Tore chinyomba chinyinge. Tutalinge go change. Ono egendokeri ngeri gendokia. Yes. Igo egendokera akore obonyomba is voting a new generation to lead. Nje bono mondo kabira nje bono nje timanyeti ingi ntakonya tio mubuche na kinda benefit. Yes. Kende nkeyo. So I think that is the problem. Demono sana kirangiri kia wale baganda ko bagotuma ujumbe yabo ngo yali ngetura senchiro bikirano ke fosoro kuruchiza mchama simba atanga boli mweshimiwa initiative kikero kende akorire enkeigo yo support abasai. Okay. Inche so support abasai tinda etiko ngainere. Inche no mosaende. Right. Walina nyarire goikera bakeigo. Nabu tokorega siamo. Yes. For example, ninde se business ya transport. Transport ye chiroli. Mesigo koru Mombasa go Chibuganda, osego chiawa. Aba ndere bandigete naba mura koru Nyaribari. Yes. Talingamba muraba minto ngachikaze ni gosekiango. Aya. Je kimanyete musani ondeiga osoli na amanyire maite to konya kero monto. Yes. Kelinje na nyarire gukora montereba amoire oyo ndena ira ngaira ese megondo ase ngokoro bolemi mbarombo atali bagonkonya ande mbiyando che bakongera maite monto kabira tali lazima ogorero monto egari ngebe ko mukonyire okomoreta kuri kwa moro kiri simeke gente keneke ekena kige koruchi besa tigana nebituma tigana neke remeke omate kwa moro asiri obongo ori una korugari na harubo igagocha gocha era chake okora. Yes. Yemora sana merago bebono mwanchumuri bigeta seniki Ndizi TV oborai bwabasai anene ime ya account to Kisii ense enkima ya Kenya. Herbert Nyaruri ngati yabasa balibeke golieke panyatuko ba wesokia na gotemanga tunyara kwa tokora tali ward yo kakolende constituency enkima anene ya Nyaribari masabanege kwera tokubwate enkwana ya bene na yaragaiga tunyara kwa batoko sanga amange igoro anene yaria agenda tukoba kwenekia unyara kwa go support au mashimwe Nyaruri. Yes. Kware ko banganaye personal advisor wa incumbent ngo atara Nyaribari chikona chonsi korwi korongo wa charamasha masimba mbo itokera asegaria ukarigirio karanga emechando nerororo amagani narororo rokenderero kware kwa ulibaga uisaransa mono mwishimigo mote priorities in terms ya kwa yeligereti isemo kiroche iranyara ko bayigokunwa.
Riswali ni riswali rigia sana. Na riswali eryo igonda ritebeiga. Okay, onye ninche narenge advice mheshimiwa Daniel Manduku. Buna boniga asinaro njengweta kero montaro regari yane monyore ni captain. Tuteberio mheshimiwa ndundoranyora basari. Right. Tuteberio mheshimiwa gocha ndori konyora ginto gete. One babugete onde close sana no mheshimiwa and they believe that and which is true because njengu kwa ntore no mheshimiwa igonje gonda tumeke une messenger. Igonda tebio mheshimiwa arore nchera araikekere kona buna liriaga ikire ngakie campaign. Abana mbaro na nyora pakaboni gabarenka transport yoka. Yes. Emoboreta go jere school mo university in Eldoret. Transport yoka. Oyo onde kwanyora ne rent akanere school fees ne serikali lakini takabwati sago chikomenya. Yes. Chishida chirina chiabwene tali yabaga kabaye kenyoro. Bamotebi bana bali barenka be school nkibatarachiera challenge ninki. Another advice I could give to mheshimiwa abantu mbarole riba tuarenge kutumia campaign lakini abantu abe bago tend to gain more than the locals ababona barenka yani esa uli omuntu agwakirete campaign erata gete anyakobega kerarituko oyo nde naro tanya gukorora tanya guikeru na maendeleo ali unayo konyora ono kwanyora mheshimiwa o tuarire onye nabana kolika onye no bwalimu obo olikire bali boka bamwakirete campaign bali amanyete bono advice yane alenge aleta abantu abamo once n'abantu you know you cannot be a winner without a competitor. There must be a competitor so that you become a winner. Igali abantu abonsi no nyori omwakerete no ori otamwakerete mbaro bakamuramire ande mbaro bakamuramire lakini bado ari nabupa gaboni igo arete ere no morai ari abantu kere kona amanye chishida chaibo amanye chishida chiri chitakore tuno mochumbo ori sogete koruo ne seboni ga chishida kichiachire omate chishida chigocha chinyi onye igore shida yarenge ye para ori me para iga butari para na ndo gocha gotebia abantu iga bugora choma bone shida tu akorire para inki bono moroche turaise gokora ese area igo moraye ira ne sabantu bali bamuchorete arore chishida babwate kelianyi aroche ta konyara gokonya atebia bana inchi eke these are beyond my powers. Eke kogenda igana iga. You know you can even advise people that lazima ngo bakonyene directly. No nya advice ngo konyeri. Obatebieteraga iga okora igana iga. Ikina kinda kwa. Bimono sana. Omochando naregega okorokwa aveni kwamboka kurukise muchemetembe gotango mochando monene unyari bali masaba ne chipara chitali gweteka. Maiti kakikwala kole campaign gweteka chiaring. Okay, wono ese chipara aro chipara nchiro chimbe sana. Chipara aro nchiro chimbe. Lakini chipara hichi lazima na mwananchi aelewe kwamba kuna barabara zinafaa kutengenezwa na county na kuna barabara zinafaa zitengenezwe na mbunge. Sasa wanafaa ku identify wamanye shida pare ne yomo MCA gosene yomo chumbe. Lakini I believe as an MP you have all the powers to control because that is your constituency. Na kwa boriti chikura saba ndabonsi igono nyomo MCA oli nayo mochumbo nae boss yae. Ere boss ye area nke lakini nae boss yae. Igonye mo MCA tariko koragasi. You have powers to talk to the governor directly because we have various ministries Kirese County.
ministry nero paka ya roads na boko riyo mu minister riyo motebyo mu MCO nendo chinara irake nchwango tokonye saparagete igondo che yune ni jukumu ya yule mbunge ambaye anajua kusimama na watu yake hata ngoja aseme kwamba hii ni ya MCA, hii ni ya governor, hii hatujapatiwa hii. Kwa hivyo ni jukumu lake ajue ataziba namna gani huo mwanya. Pemana sana mera baya bona chijumbe chinika bisana kuroka haroni ku hoteli ya Buga otabanga omurai temana 2027 elinde unyara kobogo ikirania amaganio abo emara baya bona no otogena tokobato kwana igoro ya magendro bonte toche jase waida perspective ya amagendro ise serikali ya Kenya Kwanza. Okay. Kwenye gauge maybe kwenye award from 1 scale 1 to 10. Yes. Okay. Aso mwako yomo. Aso mwako yomo mabuna nate watu unatuachaka. Yes. Nengaki erenke sana so gukora amagendero. Lakini at the same time I believe omondore ngoyo bwo koregasi ngomorore. Matito enda mugondo nkore makwaenda imukiero ngorio chake goite bibuyu bibere mambio tenene no bokombe utari korema. Yes. Again tunari ngegoteba serikali yetu kuu imefocus sana na ahadi. Yes. Wako na maono lakini kutekeleza kidogo ndio kuna siasa iko ndani. Because nche project chionzi na ikure bala ntinda iku project rende bala onchiri batanga tuachakire ko SGR elia kwa metena Ivasha eyu achakire nko gendere paka usigo se paka Busia egentongo igu future plans no ko launch mate siasa ndu akora unantu ateo. Yes. Lakini egenton kumeti paka boniga nebinte ibako nyako igora chio bisikie chichama kila siku. Kwa sababu hii ni wakati ya kufanyia wananchi kazi. Yes. Maneno ya chama ache kuje 2026. Sasa hii tengenezea wananchi barabara. Angalia watoto wanaenda namna gani shule. Angalia hii maisha vile imepanda kwa sasa. Tutafanyaje hata kama haitarudi chini? Yes. Mwananchi atapata pesa namna gani ili aweze kujimudu. Awanyare guakanira chi services chi achire igoro lakini ebe sa money rotation iwe iko. Yes. Ono igo serikali nebune tego pula kera atiga siasa batige oteango oyo aye nyinyi ni wale mlikuwa mnatupiga wakati ya siasa. Siasa iliisha. Yes. Kwa sasa hakuna mtu ya UDA, hakuna mtu because hiyo ndio kitu mimi naona anaendeleza. Ebagendete kuatana na abantu wa ODM na abantu wa UDA. Right now I don't expect koigueria ta UDA. Because they are already the government. Barabuna bwe serikali. Yes. So but still it's like they don't believe they are wao ndio wako kwa serikali. Igo baratiga mangana yoko launch kirali tuko chio visichie chama mkutano UDO mkutano ODM mkutano Wiper barakorera mwananchi gasi. Kego ika 2026. Now you can come back to that electorate you are speaking about. Omotebi serikali ambayo imefanya hii kazi ni serikali ya UDA. Sio serikali ambayo ni upinzani. Yes. Kwa hiyo mnaona namna gani chama iko imara ama haiko imara? Alibono mwananchi achake ukwanero agoteingana ki chama iko imara tuendelee. Yona sana alegega agotanga Herbert Nyaruri, a soft spoken youth leader. Agotanga unless the Gusii youth stop politics or personal interest, if not still youth can't have their space. Yakoronga former MC aspirant Zakari Oroko Tumbo Chitago Bora. Is it true? Statement ye former aspirant yakone? Yeah, statement ye yumbere. Yes. Because so many people bakore politics ya bere buna ne endagererio gete. It's just they make it personal. Yes. Buna nate aba sai mono okonyoro mosai okonyoro monta kwangete mwanya kumerana gwanya komogosera tanya kokogosera lakini akwangete. Yes. Captain uliaya lakini mwanya kumerana asigete.
Oyo nde gokonyora gagosinye onye kinde miaka 36 nje nanya kobori kero captain oyo ngayaru ore 29 gose 30 akobori kero era akobori kero ono mwana moke tarai sana. Yes. Watu wakiacha na mafikira kama hiyo nafikiri Kenya itakuwa na uongozi mzuri sana. And I'll give you an example. Yes. Na Embakasi East. Embakasi East omo chumbo orioro Honorable Babu Owino. Oise ko ende Embakasi East gari. Ega asige go korekana in a very modern way. Omaete egento abasai bataramanya. Omogaga keroko motebinga ipare nembe chingoro ebwate. Eke oiro mugago likando motebi totebi ngona kimwaga chire skuru kare. Eraga gotebi amakori metuaga itere pare nengia. Setuaga tachire. Setuaga tachire na amakori me. Inuchi pare chimoroche, chipare chine chingia. Igo erega igago value egento kuringana na uzuri wa kisasa ambao ameuona. Yes. Against what he had previously. Yes, so eretago komanya gosembo bere so technology is changing. Yes. Una technology go change igenge chisime chitobwate una Motorola yachite umugaga na okonyora bwate Motorola pakaboni lakini ye vijana okonyora igako minyoki unesime go change iganye taitabe nero ono nonye development na bere iko development omosayo moke igakora regenda sigete orora parana orora China ere igana iga tingo tema ndore gose neche gaiga. Yes. Libono nali competition egocha ya development competition okore gento gete mwenzako naye anaona pale. Yes. Naye anapeleka kwake, mnapelekea rais, mnamwambia iko kitu tuliona mahali fulani tufanye kama ile ile kama watoto wanasemezana na mzazi wao unakuta maendeleo inafanyika. Naam. Yebono sana arege yokoro kunga Eric Getanda kuruchise mocha amasimba. Aha, era gotebanga mheshimiwa. Alright, tayangalia message ngo ligire yende asenchire bwikira usanga karangire kiago amona intu gara tukuonera igoro ya oborai bwa ekegori kiabasai imeye county to Kisii imeye constituency chitu ntwara ase chikore chenyarako bachiko akwa abange babarai bekegori kebanyarako bakwenyora libakaria bene lyokora aboniga bale abayishimiwa chi constituency ao buna aye omwancho murigiri kiro kende nkioro chikere getambo kero ekene gose getango ekene ekyo gegotanga abana gose abasai batasoa ase ebiro gwetera asogwa kerwa chikura ntwarigereria igoro ya mangana gwakonera no munchoreri ore wechisemo abange bakorera buna tax ebango yanyareko begukinwa bono okoranga ubugima nabo gende tukobokongera omukenya kawaida. Taxation yeye tari Kenya gayoka. Taxation igerange it's a worldwide thing. Yes. You should also understand again tuna tigado kwanera maguta. Amaguta gokina mali mafuta inachimbwa huwa inaenda inaisha. Yes. It's not something that is permanent inga kego soka unogo chimba kego soka ngoenda kerege koera unage koera demand ge koenda igo. Yes. Anya kwambwatire unege ndoge koera olio onde okebwate gawe kioni gore so namanyete naki aitobwati no na pakka okegore kiae sababu aitokebwati ya koera igo. At least people should understand it's a worldwide calamity. Lakini at the same time serikali eligere na kiego kora abananchi banyore besa. Garama na tax kupanda sio shida. But now you cannot tax someone who doesn't add any coin. Hana mahali anatoa pesa kuweka hiyo pesa ili ukuje kukata. Yes. Lazima pia utengeneze njia ambazo wananchi wanapata pesa, wananchi wanatengeneza pesa ili hata ukikuja kukata tax yule mwananchi atasikia uchungu kwa sababu anajua at the end of the day hii pesa nitaweza kurecover kutoka mahali fulani. Yes. Naam. Yamono sana maragaba ya bono Herbert Nyaruri Moranga oyo politikero kibo chume me constituency ya Nyaribari
masaba abanga bakebolya nkiya kugera basai bagocha umurai tiganda kuboli tu what was your key nkiri kwarocha bange batangana igwete kiaga so ndota nkiri kiya kwarocha nga ora solve mochando onyali bali masaba uiso kwa igwekero geke mochando liko igwete nga ngoyoro ise ko service oyo ono igwete abanyali bali bakorera ndanyala ko wingo bakorera. Okay, maybe first of all again don't that akegote via bantu. You know, in that constituency we have a lot of people. Now among those people awantombaro toko roka chintakana. Haswa mimi sana mimi nimekuwa ninakutana na wao mara kwa mara. Yes. Unakuta ni mtu yuko na shida. Anafaa kuenda shuleni. Lakini huyu mtu hana wazazi. Huyu mtu ambaye hana wazazi, unajua mwalimu pale shuleni labda hataelewa. Kwa sababu yeye anajua labda yule alimleta shuleni. Yes. Anafaa kugharamikia gharama ya huyu mtoto. Vitu kama zile za watoto ambao hawana wazazi, mimi nafikiri serikali ingekuwa inafanya mpango wanalipiwa fees yote. Wasitoe hata sumuni. Wao wapeleke akili zao darasani, ile kitu ambao wanafaa kupatiana ni results. Yes. So kulingana na mimi hao watoto ambao hawana wazazi wangekuwa kipaumbele kwangu kabisa. Kwa sababu wale ni watoto ambao wameachiwa ulimwengu. Yes. Na ulimwengu sio mwingine. Ulimwengu ni mimi na wewe na mwingine. Kwa hiyo nafikiri uongozi mzuri usobora yobu ya. Yes. Ngobwata abana bali afadhali ubekese CDF, you negotiate with the president. Akore kwere ndaba abana bali batabwati bayiboli pe. Bali bakanero 100%. Because okonyoro mwana aba bange ba school dropout. If you follow up with their background, okonyoro no muntu dabwati bayiboli olentakana. So to lower that number na kina aroche nga nyise ko wo morai gabu no naringa ukora touch at first. Kuna sumo swara no nyego chiase pa national parliament ndi nyara ko bego shulikira ensemo bune yimara ko baya bono mwanchu muri kerengere kia usanga amona intu abasai banyara ko ba gwaso kia basobo chori guri tuarocha bange basogeti kuri ndi mbara orona abo igibatanyo talibaga riyo ko nyara ko ba riyo kora rinde banyara ko ba ako uirari baga na barabu banyara ko ba gwikirania chindoto o chiabo asensemo mushimiwa ensemo rero konyora okongusamaiga umuntu akonyora kwangusire magusuno muraine re nare gotebanga okonyora nga abange bagotaba onye Herbert na titakabori kirugo kyuburai tachoriri pono osukiro raruro rota iyo talikoroka na nchireria timayeti abange dabda batalikoranga muntu abatingwa ndo kwerigeria sencherere mogose yende. How do you just keep in touch ne constituency woniga roche you are away from maybe ngasing njobo kwa rero butatoiga? How do you keep in touch? Kwerigeri kongao ngoiyo ukwerigeri wakati wa siasa ndo nakuja break. Yes. Constituency sio bedroom unakuja kurest. Wakati umeenda umetafuta umechoka sasa unakuja kulala hapo. Yes. Yes, constituency is not a beach mahali unakuja kuspend money. Wale ni watu wako, lazima uwe nao kila wakati. Yes. Wananchi sahi sio kila mtu anataka ati akikuona ni pesa anataka. Iko mtu tu anataka kuonange tu. Yes. Asikie maoni yako ni yapi. Amepata shida fulani lakini asikie ingekuwa ni wewe ungesolve namna gani. Kwa hiyo mimi kulingana na mimi sio vizuri ile kuungusa koringoli kuya. Yes. Ngakwa enda kwa manyakoirana ya kerita ligentekia. Yes. Na ukiona mwanasiasa wa namna hiyo ni mwanasiasa ambaye hata mkimpigia kura. Yes. The same thing will happen. Because yule ni mtu amekuja holiday. Yule ni mtu yuko holiday. Ako beach. Yes. Kimono sana. Ikiro isikoligelia mheshimiwa structure ya county government
at least to bata ba MCA abako play oversight role ochiase emeremo y'umu governor ndobwate omo senator na boigo okora oversight role but mono egera to wikira national government ko oversight umuntu buno mu chumbo mushimiwa eko bako musana abange bagota bono abarai bali batairete libageri lyokora they should be playing a role your oversight. Do you agree? Na maybe mubikane tamo buna abarai bali yakero kende batana libageri lyokora nyali bali elinde kwene kyanga mwakole oversight role yogote bimushimiwa niga igandoche torochi maite amanda ange kerwa gure siasa ebako ba chiadui chia bali bairire kero tari gotaka komotebereri egento abwenete gokora yes because uyu mutu nakuta akona rombaya igata gitori yagu achaba tebi na ateti ukorere gento gete tarakora ekiona kio that competition yes ambayo it's not a healthy competition ile rombaya abarai abange tobwate nkorei nga sababu fulani alikushinda igota geteta akora gento fulani egera abantu bamorenga no monto mobe yes bamorenga no monto mobe of which I don't think it's right wono nje nkagerete nje buna nje because I've been meeting mheshimiwa Manduku and I usually tell him mesendo chenga kidogo my advice na tanyete lakini na motebe yes so at least ile making friendship with the sitting personnel yes the sitting personnel omotevereri irai at least you have delivered but now not making enemies singa kwa make boundaries egere uchego getumia ne platform bimona sana mheshimiwa sokwera libagari yako kwa nikinga kwa nyarako bo wikirana mega taseni Ndizi TV asubenga kabisa chiza cyato nyorete makingwa na yago yomwalio kirokende uchase umunyari bali kulikirite marako babona asa abanyari bali bonsi enalengiko bakerambi ya muno ese bali barenge go support no nyori otan support ti labda ta manyete buye nche onkorokunga captain Herbert Nyaruri Moranga yes no uri na aboretie kero kyo bochumbe na ande no nkare mosuko enalengiko batebi abantu mubwate chinguru mubwate chiseme tikatubwatane toire nyari bali masaba egere etokese bwanete gotoka tigatokonyane esa uri mambi igekorosi gukorurero akina kiege ntunda batebi nande korosi mambi ige gochaka rero mambi the future starts today yes bimona sana aso ikirana mega taseni Ndizi TV totolire ngwana amunai will create more time ili tunyara kwa batosanga mange rokende amaroro obwate buna umurayo mosai gochiase constituency na bigo gochiase county enkima ya Kisii na mwancho muligire tegangwa kirambia mana singo chosanga birengere byago amaninte marako babono yonyara kwa kweneke buna mayia ya gose chibicha amuneli bya gochera senchire bikirana gakoro kwa bigari yanchama Literana ngoro kwa Joseph Fatamisi mheshimiwa mbiyamana singi choko jalibaga asante mbiyamana sana ngobera ntole amana ikinsa isato chiabono botuka so koletera manga yagenda to kwa wateka anakuruase MSA to yamaya